Sea, bhur gcéad fáilte anso go dtí Páirc Parnell le haghaidh cluiche leathcheannais iománaíochta mionúr Laighean 2024. An fhoireann áitiúil, Áth Cliath, ag tabhairt aghaidh ar na cuairteoirí Loch Garman agus slua deas ag bailiú isteach de réir a chéile. Dar ndóigh, lá mór anso ins an staid seo tráthnóna agus na sinsir níos déanaí, Cill Chainnigh agus Áth Cliath ach táimidne ag díriú ar an gcluiche mionúr tábhachtach seo, áit sa chluiche ceannais, an duais dos na buaiteoirí agus ba cheart go mbeadh ard-choimhlint eatarthu anso tráthnóna. Deis againne súil a chaitheamh chun cinn ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce agus tosnóimid le foireann Átha Cliath. Foireann láidir roghnaithe ag an mbainisteoir Martin Barry agus Pádraig Ryan a thosnóidh sa chúl dóibh. Líne lánchúil láidir os a comhair le Rory Duffy, Shane Dunphy agus Mark Byrne agus ansan sa líne leathchúil beidh siad ag lorg taispeántas maith ó Conor Quinn, an captaen ó Chumann Naomh Oilibhéar Pluincéid, Eoin Rua, Cathal O'Flynn agus Tommy Cullen agus arís beirt láidir ábalta lár páirce d'Áth Cliath, Fiachra Codd agus James Norris. Leis na cluichí atá imeartha go dtí seo, níl aon cheist ach go bhfuil tosaithe maithe ag Áth Cliath ach gan ach cúl amháin aimsithe go dtí seo, beidh siad ag iarraidh é sin a fheabhsú anso tráthnóna. Eoin Brennan, Rory Flannery agus Tom Higgins atá sa líne leath-thosaigh agus ansan sa líne lán-tosaigh d'Áth Cliath tráthnóna, Darragh Kilduff, Cathal Barrett agus istigh sa chúinne ó Leamhcán, Cillian Costello. Ansan ar an dtaobh eile agus arís foireann láidir roghnaithe ag Michael Jacob, sin é bainisteoir Loch Garman don chluiche tábhachtach so. Paddy Quigley a thosnóidh sa chúl dos na Carmanaigh tráthnóna agus líne lánchúil cumasach os a comhair le Ian Reilly, Eoin Hughes agus Paddy Keavy. Cathal Sinnott, Ryan Donoghue agus Jack Nolan a chríochnaíonn an méid atá ó thaobh cúrsaí cosanta ag Loch Garman tráthnóna agus arís ba cheart go mbeadh ard-choimhlint arís i lár páirce. Ciarán Gethings agus an captaen ó Oulart an Bealach, Jack Dunne. Tosaithe maithe gan aon cheist ag Loch Garman agus tá cúil go leor aimsithe, tá 2, 3, 4, 5, 6 cúl aimsithe sa trí chluiche deireanach agus leithéidí Conor Fanning, Kevin O'Mahony agus Seán Hyland inniúil ar iad a dh'fháilt, chomh maith le Colin Carley, Seán O'Brien agus istigh sa chúinne, uimhir 15, Darren Rossiter. Sea, slua deas ag bailiú isteach i gcónaí anseo go dtí an ionad álainn seo i nDomhnach Cearna. Táimid ag súil go mór leis an gcoimhlint. Casadh na foirne seo i gcoinnibh a chéile Ins an chéad bhabhta, roinnt seachtainí ó shin, bhí an lámh in uachtar an tráthnóna sin ag Áth Cliath ach ní raibh eatarthu ach 3 chúilín, 18 gcúilín in aghaidh 15 cúilín agus más ea, ba cheart go mbeadh an cluiche seo cóngarach arís anso tráthnóna. Ag féachaint ar na cluichí ins an grúpa ag an dá thaobh, bhuel, Loch Garman, d'imríodar 3 cheann, níor bhuadar ach ceann amháin agus b'in bua maith i gcoinne Chill Chainnigh, 2-20 i gcoinne 1-20. Ach mar a deirimse, chailleadar i gcoinne Átha Cliath agus chailleadar go láidir le 10 gcúilín i gcoinne na Gaillimhe. Agus ansan, ar an dtaobh eile, Áth Cliath, as an trí chluiche bhuadar dhá cheann, sé sin an ceann i gcoinne Loch Garman agus an ceann deireanach i gcoinne Chill Chainnigh, ach chailleadar arís i gcoinne na Gaillimhe agus 2-16 le 1-14. 5 chúilín eatarthu. Bhí áit díreach bainte amach ins an chluiche leathcheannais ag Áth Cliath ach bhí cluiche sa mbreis le himirt ag Loch Garman an tseachtain seo caite agus réamhbhabhta nó cluiche ceathrú ceannais le himirt acu siúd. Chasadar i gcoinnibh Uíbh Fhailí agus bhí bua 10 gcúilín acu. Taispeántas maith an tráthnóna sin, na cúil ag Colin Carley, Adam O'Carroll Byrne agus Seán Hyland. Táimid beagnach ullamh anseo in Páirc Parnell don chluiche leathcheannais. An réiteoir tráthnóna, fear Chill Chainnigh, sin é Eoin Behan. Tá sé amuigh leis na maoir agus na himreoirí geall le bheith réidh le haghaidh caitheamh isteach an tsliotair anseo i bPáirc Parnell i gcluiche leathcheannais iománaíochta mionúr Laighean 2024. Anois ní fada uainn an t-amhrán náisiúnta agus ina dhiaidh san, Ag súil leis an gcoimhlint, mar a deirimse, caithfidh toradh a bheith againn ar an tráthnóna. An dá fhoireann, mar a dúradh díreach ansan, ag dul chun páirce mar a fógraíodh agus é sin ráite, tá mé cinnte go mbeidh cúpla ionadaí ag teacht isteach. Ullamh anso i bPáirc Parnell don amhrán náisiúnta, Amhrán na bhFiann. Slua deas bailithe isteach don chluiche leathcheannais seo. Beidh an cluiche leathcheannais eile ag dul ar aghaidh amárach, sé sin dar ndóigh idir Cill Chainnigh agus an Ghaillimh ach na súile ar fad ar an dá fhoireann seo. Tá sliotar ag teastáil ón réiteoir, ní fada go dtiocfaidh ceann isteach chuige tá mé ag déanamh amach agus ansan beimid ullamh agus réidh le haghaidh an aicsin ar fad. Cluiche leathcheannais iománaíochta Laighean 2000 agus 24. Roinnt imreoirí anois ag tabhairt gualainne dá chéile agus an rud ab fhearr don réiteoir a dhéanamh ná an sliotar buí sin a dh'fháilt agus a chaitheamh isteach chomh mear is a d'fhéadfadh sé. Na coinníollacha ar fheabhas ar fad anseo, cé go bhfuil sé scamallach os ár gceann, níl oiread agus puth gaoithe, níl braoinín báistí agus an pháirc agus an dromchla ar fheabhas anseo in Páirc Parnell. Sliotar caite isteach agus sinn ag súil leis an gcoimhlint. 3 chúilín eatarthu nuair a chasadar i gcoinnibh a chéile i dtús an Aibreáin. Conas mar a bheidh tráthnóna? Sin iad na ceisteanna móra. Seilbh ansan ag Áth Cliath agus ag Rory Duffy. Isteach sa chúinne agus deis ar an gcéad ionsaí ag foireann na hardchathrach ach tá calaois feicthe ansan ag an réiteoir. Nuair a chuaigh an ceann san isteach bhí calaois géillte ag Loch Garman agus tabharfaidh sé sin deis luath d'Áth Cliath tabhairt faoin chéad scór. Tá sé ag dul thar n-ais, an fear a thógfaidh ná Rory Flannery ó na Crócaigh, Cill Mochuda na Crócaigh. Tá sé ar líne 5 mhéadar agus 60 féin agus mar a deirimse leoithne beag gaoithe ag séideadh anseo ina aghaidh ach ní chuirfidh sé isteach ná amach ar chúrsaí anseo. Shiúil mé trasna na páirce agus ar fheabhas ar fad mar a bheifí ag súil an t-am seo den bhliain. Más ea, deis ag Flannery. Tógaint a chuid ama, bhí sé ag cleachtadh go maith roimh ré, bhí an dá fhoireann ag cleachtadh agus go leor síneadh agus searradh déanta, an ceann sin seolta ach ag casadh agus ar fóraoil, céad seans más ea caillte ag Áth Cliath. Leis an ceann seo buaite ag Loch Garman ach tá siad fé bhrú ag an deireadh, an pas tugtha siar ansan dtí'n lánchúlaí Eoin Hughes. Teacht agus roghanna ar dheis agus ar chlé fós ag dul an ceann san isteach sa chúinne. Gluaiseacht ag teacht ansan ach beirt ó Loch Garman ag bualadh i gcoinnibh a chéile ansan agus tá sé sin tar éis seilbh a thabhairt thar n-ais d'Áth Cliath. Cóngarach don líne ach coimeádaithe laistigh. Tá Darragh Kilduff ag lorg na liathróide ar an taobh seo ach raghaidh sé isteach níos cóngaraí don chúl. Cillian Costello ag iarraidh breith air ansan. Ag an deireadh, Loch Garman, tá siad ag sleamhnú ar fud na háite ach an réiteoir á rá go raibh calaois ansan agus beidh an buille saor ag teacht amach ó Loch Garman. Cluiche mór dar ndóigh dos na hógánaigh seo agus iad ag iarraidh áit a bhaint amach i gcluiche ceannais Laighean. Teacht amach ansan do Áth Cliath. Ach an réiteoir dian ar gach aon chéim anseo. Céim sa mbreis ansan tógtha ag Cathal O'Flynn, captaen Átha Cliath, agus ciallaíonn sé sin go mbeidh buille saor agus deis ar an gcéad chúilín anseo tráthnóna ag Loch Garman. Iarracht laistigh den líne 5 mhéadar agus 40 le cor beag gaoithe agus ba cheart go mbeadh an chéad scór den chluiche ag na cuairteoirí anseo. É sin ardaithe ag an lántosaí Seán O'Brien agus díreach thar an spota dubh. Céad scór anseo ag Loch Garman. Beidh siad sásta leis sin. Leis an poc amach sin ar strae ansan ar Áth Cliath thar an líne agus an poc sleasa sin i bhfabhar Loch Garman. Seán Hyland chun an ceann san a thógaint. Fuair sé cúl maith i gcoinne Uíbh Fhailí an tseachtain seo caite. Beidh sé ag iarraidh an ceann san a chur isteach dtí imeall na cearnóige. Hyland do Loch Garman. Ó, an ceann seo íseal agus goidte thar n-ais go héifeachtach ag Áth Cliath. Thar n-ais ag an deireadh ag Loch Garman agus ag Seán O'Brien, an fear a d'aimsigh an cúilín ó bhuille saor. Ruathar maith a dhéanamh. O'Brien ó shleamhnaigh sé nuair a bhuail sé an ceann san agus seilbh thar n-ais ag Cathal O'Flynn, captaen Átha Cliath. Glanta aige siúd. Amach chomh fada leis an taobh. Tom Higgins ag iarraidh breith air ansan. Ins an lámh, ní go fóill. Fad na talún. Ag an deireadh téann sé siar ansan go dtí Rory Duffy. Agus go dtí an taobh seo thagann Áth Cliath. Tarraingt ansan á dhéanamh ag an mbeirt agus an ceart ansan ag an réiteoir. Bhí tarraingt ar gheansaí á dhéanamh ansan ag lántosaí Átha Cliath, Cathal Barrett, agus beidh an buille saor dá thoradh ag Loch Garman. Leis an ceann seo ag Loch Garman agus beidh siad ag iarraidh é sin a chur isteach b'fhéidir thar an trasnán más féidir nó muna n-éiríonn sé sin isteach dtí imeall na cearnóige. Deis anois ar an tarna cúilín. Ceann san ag teacht isteach ó Ciarán Gethings ag casadh, ní bhainfidh sí an sprioc amach agus ag an deireadh Áth Cliath sásta ligean dó sin dul thar an líne deiridh. Ar fóraoil ag Áth Cliath agus ar fóraoil chomh maith ag Loch Garman ceann an taobh. 4 nóiméad go leith caite agus gan ach scór amháin, é sin ó bhuille saor ag Loch Garman. Braoiníneacha fearthainne ag tosnú ag titim ansan agus ceobhrán b'fhéidir níos mó ná aon rud eile. Cosúil nach gcuirfidh sé isteach ná amach mórán ar chúrsaí. An poc sleasa sin ag Áth Cliath agus iad ag iarraidh dul siar b'fhéidir más féidir. Nó an t-am imithe? Nó caithfidh siad dul chun tosaigh anois. An réiteoir ag rá déan deithneas. Siar ar aghaidh siad. Leis an taobh seo den pháirc tá Rory Duffy ag lorg pas agus ó tá sé rófhada. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh agus ann chun clúdach agus cabhrú Conor Quinn. Loch Garman ag iarraidh é a dhul thar n-ais ó díshealbhú den scoth ach thar an líne. Mí-ádh ansan ar Seán Hyland. Obair cruaidh déanta an sliotar a dhul thar n-ais ach ag an deireadh díreach thar an líne agus an poc sleasa sin i bhfabhar Átha Cliath. Cén bainisteoir Loch Garman thíos fúm ansan, sin é Michael Jacob ag iarraidh a fhoireann a ghríosadh. Beidh sé sásta leis an tús, an chéad chúilín acu agus cúpla ionsaí stoptha ag na cosantóirí. Ceann gairid ansan, na súile bainte ar feadh soicind den cheann seo. An dá fhoireann beagáinín neirbhíseach, déanaim amach ag tús na himeartha i gcónaí anseo. Ceann san do Hyland arís. Cóngarach don líne. Mí-ádh an tarna babhta ar Seán Hyland agus beidh poc sleasa eile ag Áth Cliath agus gualainn déanach faighte ansan aige chomh maith dá chuid trioblóidí ach beidh an poc sleasa ag Áth Cliath agus chun an ceart a thabhairt don réiteoir Eoin Behan dul isteach agus a rá gearr amach é sin, mise tar éis nóta a thógaint agus sin réiteoireacht ciallmhar ansan is dóigh liom. Sé nóiméad caite, gan ach cúilín amháin feicthe go dtí seo. Ceann san ag preabadh thar n-ais agus ag an deireadh thar an líne mí-ádh ansan ar Tommy Cullen. Beidh poc sleasa eile, tá go leor leor pocanna sleasa feicthe ag tús na himeartha againn. Agus an ceann san i bhfabhar Loch Garman, fágfaidh siad fé Jack Nolan é. Agus arís, an ceann deireanach aige, bhí sé gairid. B'fhéidir go mbeidh sé ag iarraidh an ceann san a chur isteach dtí imeall na cearnóga. Nó bhí tá sé cleachta. Níl sé sin thar moladh beirte ach oiread. Cóngarach don líne, beidh poc sleasa eile againn. Ceann san i bhfabhar Átha Cliath. Níl an cluiche socraithe ná é go fóill agus an dá fhoireann, mar a deirimse, beagáinín neirbhíseach agus ag iarraidh cóiriú sórt a chéile. Tá sin sa lámh go hálainn ansan ag Cathal Barrett, siar a théann sé siúd. Áth Cliath anois ar an ionsaí ach tá spás istigh, fear Loch Garman leis féin agus deis é a ghlanadh isteach sa lár chomh fada le Jack Nolan. Deacair di a dh'fháilt agus ar an tarna iarracht, Nolan le seilbh, pas tugtha lasmuigh dhe. Modh na himeartha go dtí an taobh seo anois ag Loch Garman ach tá clúdach maith siar ansan ag Áth Cliath. Deis acu siúd teacht amach cóngarach don líne, cóngarach don líne. Beidh poc sleasa eile againn. Agus ní hé go bhfuil Páirc Parnell gairid nó teann nó aon rud mar sin ach tá go leor leor seilbhe thíos fúinne go dtí seo. Poc sleasa seo le bheith fágtha fé Jack Dunne. Ó Oulart an Bealach, sin é captaen Loch Garman anseo tráthnóna. Cúilín amháin atá feicthe, é sin ag Seán O'Brien ó bhuille saor tar éis 3 nóiméad, an ceann seo fad na talún agus Áth Cliath agus an lánchúlaí ansan Shane Dunphy. Deacrachtaí ag an dá thaobh b'fhéidir an sliotar a phiocadh chomh maith agus an chéad teagmháil gan a bheith iontach ag an dá thaobh. Buille saor gan cheist ansan, Ciarán Gethings agus na cosa bainte dhe agus deis ag Loch Garman anáil a tharraingt féachaint conas an chéad ionsaí eile a thosnú. Is dócha an t-aon bhuntáiste a bheadh ag Loch Garman ná go raibh an cluiche sa mbreis sin acu an tseachtain seo caite i gcoinne Uíbh Fhailí. 3, 15 a bhuadar i gcoinne 0, 14. Iarracht ard san aer ansan ag Loch Garman. Tuirling Óg an ceann seo le sneachta air ach sárghabháil istigh ansan ag Cathal O'Flynn, captaen Átha Cliath. Pas amach dtí Fiachra Codd agus an ceann seo glanta go snasta ag fearaibh na hardchathrach anso. Ruathar maith á dhéanamh i gcónaí. Isteach sa lár ansan dtí James Norris. Mar chomhluadar ansan tá Ryan Donoghue, Norris, deacrachtaí é a dh'fháilt. Loch Garman ag clúdach go maith siar ansan. Agus ag an deireadh seilbh ansan tré Kevin O'Mahony ó Chumann Naomh Máirtín. Imirt an-scaoilte trasna ansan. Mórán de chaighdeán ins an imirt go dtí seo. Buille saor i bhfabhar Loch Garman agus faoiseamh arís dóibh. Buille saor le bheith tógtha go dtí an taobh seo, go dtí cúl báire Loch Garman, sin é Paddy Quigley. Deis anois na guaillí a dh'oscailt agus é seo a scaoileadh isteach dtí an áit contúirteach ar an dtaobh thall. Agus preabann na liathróide, ag preabadh, ag preabadh, brú istigh ansan ach ag an deireadh, Cathal O'Flynn fé bhrú agus an réiteoir go maith ag míniú dé chúis an buille saor a bheith tugtha, faoiseamh d'Áth Cliath agus buille saor amach dóibh. 10 nóiméad geall le bheith caite agus níl ach scór amháin feicthe i bPáirc Parnell, cé a chreidfeadh é sin? Anois an cúl báire d'Áth Cliath, sin é Pádraig Ryan ó Naomh Barróg, leis an gceann san a thógaint. Taobh seo den pháirc agus a thiarna ag an táille sé choimeád laistigh. Díreach coimeádta laistigh, Loch Garman ar an ionsaí anois. Seo chugainn Seán Hyland. Ag iarraidh breith ar an gceann san. Clúdach maith áfach ag Tommy Cullen. Deacrachtaí éaghairdeach. Ar ais ag Loch Garman tré Kevin O'Mahony. Ceann seo scaoilte isteach. Sár-chúilín ag Kevin O'Mahony. Seo níos fearr. An tarna cúilín ag na cuairteoirí. 10 nóiméad go leith caite. Tá mé cinnte anois go mbeidh Áth Cliath ag lorg scór dá gcuid féin. Díreach chun iad a shocrú ins an imirt. An-íseal ó thaobh scórála, 2 chúilín agus gan aon rud fós ag Áth Cliath. Calaois ansan feicthe ag an réiteoir agus an réiteoir i ndáiríre an-chóngarach ag coimeád suas le cúrsaí agus ní bheidh aon ghearán ná ag Loch Garman leis an gcinneadh san. Bainisteoir Loch Garman ansan. Sin é Michael Jacob amuigh agus ag tabhairt treoracha isteach. Níl níl bainisteoir Átha Cliath róshásta, tá siad ag labhairt lena chéile ag argóint ach ar aon chuma beidh an buille saor ag Áth Cliath, deis ar a gcéad chúilín agus an fear a thógfaidh Rory Flannery. Bhí seans aige ón spota céanna, a chuaigh ar fóraoil, an ceann san imithe thar an trasnán. Theastaigh sé sin, cúilín ag Rory Flannery, 2 in aghaidh 1, cuntas Átha Cliath oscailte. Céimeanna ansan gan aon cheist sa mbreis tógtha ag Loch Garman. Beidh buille saor éasca ag Flannery agus ba cheart go mbeadh na foirne ar comhscór. Díomá ar Loch Garman nach raibh sé sin glanta. Flannery leis an tarna iarracht laistigh de 30 soicind nó mar sin, ardaithe, curtha isteach aige agus gan dearúd ar bith déanta. 2 chúilín anois ag Rory Flannery agus den gcéad uair tráthnóna na foirne ar a comhscór. Leis an poc amach sin níos faide ón gcúl go cinnte ag Loch Garman ach seilbh thar n-ais ag Áth Cliath an dá chúilín sin tar éis misneach a thabhairt dóibh. Ceann san imithe thar an líne agus é sin bhuel tá sé i bhfabhar Loch Garman. Sea, ní aontaíonn bainisteoir Átha Cliath ná é leis an gcinneadh san. Tá cnach ceart ansan ar Martin Barry leis an gcinneadh áirithe sin ach bhí an maor díreach in aice leis an imirt, poc sleasa ag Cathal Sinnott. Ach díreach isteach dtí lámha fear Átha Cliath, sin é Conor Quinn. Teacht tríd ansan, ruathar maith a dhéanamh ag Quinn, díshealbhú maith ag Loch Garman ach deacrachtaí arís an sliotar a ghairdeach. Seilbh anois ag Áth Cliath tré Eoin Brennan. Pas amach anso dtí Tom Higgins ach é sin caite. An réiteoir a rá gur chaith sé sin agus beidh buille saor ag Loch Garman. An réiteoir anois, an sliotar á lorg aige agus clabaireacht b'fhéidir. Tá sé chun é a chaitheamh isteach idir bheirt. Ceannasaíocht maith. Seilbh ansan ag Cathal Barrett. Pas álainn isteach dtí Fiachra Codd. Deis ar chúilín. An ceann san imithe isteach agus thar an trasnán. Scór an chluiche go dtí seo. Comhimirt iontach agus Fiachra Codd ag críochnú d'Áth Cliath. Tréimhse forlámhais anois go cinnte ag Áth Cliath. 3 chúilín as a dtaca agus brú arís ar Loch Garman leis an gceann san ach an réiteoir a rá go raibh sé sin iomarcach ag Darragh Kilduff. Beidh buille saor amach ag Loch Garman agus faoiseamh éigin dóibh. An chéad dá chúilín acu ó Seán O'Brien agus Kevin O'Mahony. 3 chúilín mar ansan. Rory Flannery le 2 cheann ó bhuillí saora agus ansan Fiachra Codd le ceann maith ón imirt. Seán O'Brien arís. Ar an tarna iarracht, fé bhrú. Brú maith ansan ag teacht ó Tom Higgins. Ag an deireadh tá sé ag an lántosaí ach tá cabhair de dhíth ansan. Agus an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Deacrachtaí teacht amach ag an deireadh. Éiríonn leis ceann gairid ansan dtí Cathal Sinnott glanta agus Loch Garman anois ar an ionsaí. Á, sárghabháil arís ansan Áth Cliath ag déanamh go maith ó thaobh cosanta dhe. Agus diaidh ar ndiaidh iad ag socrú isteach ins an cluiche. Seans ar chúilín anois, an ceann san ag Rory Duffy ag tuirlingt istigh sa chearnóg, brú ansan ag an deireadh, imithe isteach sa líontán! Tá cúl ansan ag Áth Cliath. Bhí clibirt d'imreoirí istigh ann, ní fhaca cé a chríochnaigh ach is cuma é sin, tá sé críochnaithe sa líontán. Cúl luachmhar ag Áth Cliath agus i bpreab na súl, cuntas Átha Cliath tar éis aistriú ó 0-0 go dtí 1-3 in imeacht 3 nóiméad. Ceithre chúilín eatarthu. Cuimhnigh go raibh Loch Garman dhá chúilín chun tosaigh cúpla nóiméad ó shin. Sin scór tábhachtach d'Áth Cliath agus cinnte an sway agus an momentum ar fad leo le cúpla nóiméad. Deis arís ag Cathal Barrett. Féach é sin, sin iomáint! Bogtha go maith anois atá siad, an ceann san imithe isteach agus gluaiseacht iontach eile ag Áth Cliath, críochnaithe go snasta ag Darragh Kilduff. Níl aon cheist anois ach Áth Cliath feabhsaithe go mór. Leis an rud atá le déanamh ag Loch Garman ach cúrsaí a shocrú síos beagáinín. Ní bheidh fonn orthu ligean d'Áth Cliath dul ó radharc anseo. 1-4 ag Áth Cliath, 2 chúilín ag Loch Garman. An cúl sin ag Darragh Kilduff, más ea sin cúl agus cúilín ag Kilduff in imeacht nóiméad. An-chríoch ar fad leis an gcúilín deireanach agus an cúl roimhe sin. Loch Garman fé bhrú. Áth Cliath teacht arís tré James Norris. Níl aon fhreagra ag Loch Garman ag an staid seo, an ceann san ag tuirlingt gairid isteach dtí lámh an chúl báire agus Paddy Quigley leis an ceann san a ghlanadh. Ní an glanadh is fearr é ach ag an deireadh brú arís ag teacht ó Áth Cliath. Scaoileann an réiteoir leis an imirt. Teacht isteach tá Tom Higgins. Pas iomarcach áfach. Seilbh thar n-ais ag Loch Garman. Agus Cathal Sinnott an ceann san imithe thar an líne. Agus beidh poc sleasa eile againn. Sin cúl agus ceithre cúilín in imeacht ceithre nóiméad ag Áth Cliath agus tréimhse maith scórála go cinnte acu. Tá siad ag teacht arís. Ceann ag fanacht beagáinín ins an ithir agus siar a théann Ryan Donoghue. Scór ag teastáil ó Loch Garman. Jack Nolan anois go dtí Paddy Keavy. Sin sna lámha agus ag an deireadh curtha isteach ag Colin Carley. Á, sár-iarracht ansan ag Carley. Theastaigh sé sin go dóite ó Loch Garman. Gluaiseacht maith, Carley ins an áit ceart agus an bhearna thar n-ais dtí 4 chúilín. Arís, beidh poc sleasa eile is cosúil. An lucht leanta ansan ag iarraidh go gcaithfí isteach an sliotar agus is dóigh liom gurb in mar a tharlóidh. Réiteoir ná Eoin Behan ag dul trasna chun labhairt leis an maor agus tá sé chun an sliotar a lorg agus a chaitheamh isteach idir bheirt. I bhfabhar Átha Cliath é sin. Teacht amach go héifeachtach agus glanta go snasta ag Conor Quinn. Bogadh níos fearr an tosaí Átha Cliath ag an staid seo. Seilbh ag Cillian Costello. Casann sé an ceann san ag Costello agus ag an deireadh tá na maoir sásta. Scór maith eile ansan ag fear ó Leamhcán, na Sáirséalaigh i Leamhcán. Cillian Costello ar chlár na scór. Cinnte tá an cluiche tar éis teacht ina beathaidh le b'fhéidir 8 nó 9 nóiméad anuas. Bhí an chéad 10 nóiméad thar a bheith mall agus leadránach i ndáiríre ní raibh ach cúilín amháin ón buille saor sin ag Seán O'Brien ach le cúpla nóiméad anuas feabhas go cinnte ar chúrsaí. Deis ag Loch Garman an buntáiste tugtha ag an réiteoir ach Seán O'Brien Ag an deireadh, an ceann san imithe ar strae ach glaofaidh an réiteoir thar n-ais. Beidh buille saor ag Loch Garman agus deis ar scór eile. Réiteoir díreach ag tógaint nótaí den eachtra sin chomh maith. Agus sé O'Brien féin a thóg an ceann seo. Tá cúilín amháin ó bhuille saor aige. An chéad scór den chluiche go deimhin tar éis 3 nóiméad. Ach seans an bhearna sin a laghdú arís. Dtí 4 chúilín. Ardaithe go maith. Na maoir ag faire. Tá sé sin thar an trasnán. Tarna cúilín ag Seán O'Brien. Agus sinn ag dul scór ar scór anois. 1, 5 le 0, 4. Sárghabháil ansan thall ag Eoin Brennan. Pas amach ag an deireadh. Smacht istigh. Áth Cliath ag féachaint go maith ach an pas deireanach. Bhíodar ag iarraidh é a chur isteach dtí Rory Flannery. Blocáilte agus Loch Garman ag teacht amach diaidh ar ndiaidh. Brú ansan ar Jack Nolan. Éiríonn leis an pas a chur siar. Tá sé seo thar n-ais ag Áth Cliath. Tá sé ag teacht. Tá fear sa mbreis ach an ceann seo stadaithe in slí éigint ag Áth Cliath. Thar n-ais acu, tá an imirt ag dul ó dhuine go duine. Gearradh tríd ansan do Áth Cliath, brú ansan ag Eoin Brennan ach ag an deireadh an réiteoir á rá go raibh sé sin gan a bheith ceadaithe agus beidh an faoiseamh agus buille saor amach ag Loch Garman. An taobh seo den pháirc. Ach calaois ansan feicthe ag an réiteoir. Buille saor eile d'Áth Cliath. An imirt beagáinín scaoilte ach ag féachaint ar chúrsaí ar an mór-iomlán is dócha go mbeidh Áth Cliath sásta paistí maith imeartha a chur le chéile. An cúl sin ag Darragh Kilduff tar éis ceathrú uaire tar éis bearna réasúnta a dh'oscailt b'fhéidir eatarthu. Ach i ndáiríre i gcluiche iománaíochta ní mór an méid é 4 chúilín. Seans anois ar bhuille saor eile. Rory Flannery. 2 cheann go dtí seo aige. Ach an ceann seo an ceann is deacra go dtí seo. Ardaithe go maith. Díreach laistigh den chuaille. An-iarracht ansan ag Flannery. An tríú ceann aige siúd. 5 chúilín eatarthu arís. Brú ar an dtaobh thall. Réiteoir sásta ligean don rud forbairt ar aghaidh ar feadh tamaillín eile. Ach is dócha go mb'fhéidir go mbeidh ar an fheadóg a shéideadh agus an sliotar a lorg mar go bhfuil imreoirí ag luí ar a chéile ag an deireadh. Tá sé ag fear Átha Cliath teacht amach ansan, caillte thar n-ais ag Loch Garman. Blocáil maith déanta ansan ach i slí éigin an pas tugtha ach isteach dtí lámha fear Átha Cliath agus seo chugainn amach arís Conor Quinn. Cosantóirí Átha Cliath socraithe go cinnte anois le cúpla nóiméad anuas, an ceann san oibrithe isteach agus obair mhaith déanta ansan. Cathal Barrett ag dul ar ruathar, cliathán ag teacht isteach, Cathal Barrett thar an trasnán. Ó, ar fóraoil! Ar fóraoil! Shíl mé go raibh sé thar an trasnán, shíl an lucht leanta. Níl ann ach an tarna ceann imithe ar strae agus níl bainisteoir Átha Cliath mórán sásta nach oiread leis an gcinneadh sin. Poc amach gan a bheith iontach arís ach Ian Reilly ag dul thar n-ais dtí Paddy Quigley. Agus iad ag iarraidh é a chur chomh fada le Conor Fanning anois. Rófhada. Shane Dunphy chun tosaigh. Ní éiríonn leis. Seilbh anois ag Loch Garman. Fé bhrú atá siad. Teacht isteach i gcónaí. Pas ag an deireadh. Oibríonn sé amach dtí Seán O'Brien. Seán O'Brien! Á, sárchúl ag Seán O'Brien! A leithéid d'urchar isteach sa líontán agus Loch Garman tagtha go mór isteach sa chluiche anois. Shleamhnaigh an pas isteach dtí Seán O'Brien. Agus ní raibh ach rud amháin ar a intinn, ceol a bhaint as an eangach. Sárchúl ag Loch Garman, níl eatarthu anois ach 2 chúilín. 1-2 anois ag Seán O'Brien. Cúl sin ag teacht ag staid cinniúnach ar an dtaobh eile. Seans ag Loch Garman nó ag Áth Cliath. Tá sé sin imithe thar an trasnán. Freagra maith ar an gcúl atá díreach géillte. É sin curtha thar an trasnán go snasta. ag Rory Flannery. Deacair coimeád suas leis na scóranna ar fad le cúpla nóiméad anuas. Áth Cliath arís ach thar n-ais dtí cúl báire Loch Garman. 1 7 le 1 4. Cluiche tar éis feabhsú go mór go cinnte le 10 nóiméad anuas. Áth Cliath ag lorg seilbh arís. Brú ansan ar Loch Garman. Réiteoir á rá, brú ansan, buille saor amach ag Loch Garman. Sciorradh thar roinnt imreoirí, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh do Jack Dunne, captaen Loch Garman. Á, bhfuil calaois ansan? Shíl mé go raibh imreoirí ag sleamhnú ar fud na háite ach ag an deireadh, seilbh thar n-ais ag Áth Cliath agus ag Fiachra Codd. Agus ag an deireadh tá fear Átha Cliath sínte ansan, sin é Cathal O'Flynn, an captaen, agus cóir leighis ag teastáil uaidh anois go cinnte. Agus an réiteoir ag dul isteach chun labhairt le fear Loch Garman chomh maith. Míniú dé chúis go bhfuil sé ag labhairt leis. Tá sé ag labhairt ansan leis an gcaptaen Jack Dunne agus ba dhóigh liom go mbeidh cárta buí le nochtadh ansan don chaptaen. Réiteoir ag labhairt leis agus ag míniú agus sea tá an cárta buí ansan ag an gcaptaen. Chéad duine isteach i leabhar an réiteora tráthnóna. Deir an clog go bhfuil 5 nóiméad nó mar sin fágtha. Níl eatarthu ach 3 chúilín, an cluiche atá feabhsaithe go mór go cinnte le 10 nóiméad. Cúl sin ó Seán O'Brien tar éis Loch Garman a tharraingt go mór isteach san imirt. Buille saor ag Pádraig Ryan. Tá le Loch Garman é sin a dh'fháilt agus ina lámh ansan ag Seán Hyland. Fé bhrú ansan tá beirt ag stracadh as Hyland agus an sliotar caillte ansan aige. Clibirt d'imreoirí, an réiteoir arís ag ligint don cheann seo dul ar aghaidh. Hyland le seilbh, caillte. Áth Cliath, shíl mé go raibh sé sin pioctha den talamh, an buntáiste á tabhairt ag an réiteoir agus beidh buille saor ansan ag Áth Cliath agus deis eile ag Rory Flannery. Ceithre chúilín atá ag an bhfear céanna tráthnóna, 3 cheann ag teacht ó bhuillí saora, an ceann deireanach ón imirt oscailte. Seans anois ar cheann eile agus an farasbarr sin a shíneadh amach dtí ceithre chúilín arís. Lá mór dar ndóigh anseo i nDomhnach Cearna. Beidh Cill Chainnigh agus Áth Cliath sna sinsir anseo ag a sé a chlog. Cluiche tábhachtach don dá thaobh. Cluiche díreach chomh tábhachtach dos na mionúirí seo tráthnóna agus áit sa chluiche ceannais dos na buaiteoirí. Flannery. É sin ag casadh áfach. An tríú ceann imithe ar strae ag Áth Cliath. Díomá air. Poc amach mear ag Loch Garman. Isteach dtí lámha Ryan O'Donoghue. Cur chuige ag Loch Garman formhór den am. An poc amach gairid sa chluiche. Donoghue ag glanadh isteach sa chúinne. Coimeádtha laistigh ansan ag Colin Carley. Garman fós i seilbh, níl aon camán ansan ag Carley. Ach tá an buille saor gnóthaithe ansan aige. Seans an bhearna a laghdú go dtí 2 chúilín. Leis an buille saor le bheith tógtha ag Seán O'Brien. Cúl agus 2 chúilín ag an lántosaí go dtí seo tráthnóna. An-thaispeántas tugtha ach uillinn géar go maith leis an bpoc saor seo. Seán O'Brien. Ceann san imithe agus ar fóraoil. Sin an tarna ceann ar strae más ea seansanna caillte ag an dá thaobh. 2 nóiméad go leith de ghnáth-am fágtha sa chéad leath. Díreach isteach dtí lámha Conor Quinn. Ag dul ar ruathar. Luas ag Quinn. Teacht síos an cliathán anseo. Mar chomhluadar ansan tá Seán Hyland. Quinn sleamhnaithe isteach i gcónaí. Deis ar chúilín. An ceann san ag teacht isteach ach ag an deireadh trasna an chúil agus an ceathrú ceann. An obair cruaidh ar fad déanta roimhe sin ag Quinn chun an ceart a thabhairt dó ach ar fóraoil agus an poc amach arís ag Paddy Quigley. Amach chomh fada le Ian Reilly an t-am seo. Pas siar dtí Ryan Donoghue. Modh na himeartha go dtí an taobh thall ag iarraidh é a chur isteach dtí Conor Fanning. Ach ag an deireadh thar an líne, poc sleasa eile ansan ag Áth Cliath. Cuimhnigh an cluiche leathcheannais eile dul ar aghaidh amárach sa Tulach Mhór, sé sin idir an Ghaillimh agus Cill Chainnigh. Cluichí ar fad buaite dar ndóigh ag an Ghaillimh i mbliana agus foireann láidir acu, dar ndóigh siad san na curaithe reatha agus an lámh in uachtar acu ar Chill Chainnigh agus an chéad craobh mionúir Laighean tugtha leo anuraidh i gcoinne na gCait, 2-20 i gcoinne 0-14. Áth Cliath sa tóir ar cúpla scór eile b'fhéidir roimh leath am. Seilbh ansan ag Cathal O'Flynn, an captaen. Nóiméad agus cúpla soicind fágtha de ghnáth am. Ní bheidh mórán am cúitimh gortaithe, ba dhóigh liom. Sin smachtaithe go hálainn ag Tom Higgins. Beirt in aice leis, an ceann seo lag. Iarracht ag an deireadh agus deis ag Quigley é a ghlanadh go mear do Loch Garman. Deacrachtaí seilbh a choimeád. Blocáil maith déanta go deireadh ag Roche. Do Loch Garman na súile bainte ansan ar feadh soicind. Bhfuil calaois? Ní tá. Tá, a deir an réiteoir agus cé go bhfuil lucht Átha Cliath ag argóint. go bhfuil an ceart ansan ag an réiteoir agus deis ag Loch Garman é sin a laghdú. Glór ansan le haireachtaint mar a bheadh in aerfort, cé nach bhfuilimid i bhfad ón aerfort. Níl fhios agam dé chúis é sin go díreach, níl aon fhógra feicthe agamsa ó thaobh am cúitimh gortaithe. Nach, beidh an buille saor ag Loch Garman agus deis ag Seán O'Brien. Lántosaí na foirne é sin snasta thar an trasnán aige. 1-3 anois ag O'Brien agus an bhearna thar n-ais dtí péire. Díreach isteach in am cúitimh gortaithe, ní fhaca mé aon chomhartha go fóill ach Loch Garman teacht arís an ceann seo leathbhriste suas ach b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach do Loch Garman ag an deireadh dul isteach bhfuil calaois níl a deir an réiteoir an pas tugtha go dtí Seán O'Brien fear na cúl an pas tugtha amach anseo deis ar cúl eile á sár-chúl ag Darren Rossiter O'Brien amach go dtí Darren Rossiter agus cad é mar am chun cúl a aimsiú Díreach roimh leath am, tá Loch Garman gafa cúilín chun tosaigh, sár-chríoch arís ansan, Darren Rossiter le cúl den scoth. Níl aon cheist ach go bhfuil luas ins na tosaithe seo ó Loch Garman. Nuair a bhíonn an seilbh ceart curtha isteach chucu, tá siad ábalta ceisteanna a chruthú agus a chur ar chosantóirí Átha Cliath. Sár-chúl díreach roimh leath am. Anois Loch Garman ag teacht arís. Tá 8 soicind mar sin fágtha. É sin gearrtha amach, áfach, ag Áth Cliath agus beidh díomá orthu an cúl sin a ghéilleadh díreach roimh an briseadh. Seo chugainn amach anois Tommy Cullen. Isteach sa lár, chomh fada leis an gcaptaen, Cathal O'Flynn. An pas seo gan a bheith iontach agus ann chun clúdach tá Ciarán Gethings ach leis sin tá an leadóg, an fheadóg leath-ama séidte anso, nóiméad agus 10 soicind d'am cúitimh gortaithe caite ins an chéad leath anso. Bhí an chéad 10 nóiméad thar a bheith mall, ní fhacaíomar ach cúilín amháin ó bhuille saor ach ansan tháinig an cluiche chun na beathaigh gan aon cheist. Cúl maith tar éis ceathrú uaire ag Darragh Kilduff d'Áth Cliath agus ansan iad ag dul scór ar scór. Seán O'Brien leis an gcéad chúl do Loch Garman ar 3 nóiméad agus 20 agus ansan díreach roimh leath am, cúl den chéad scoth ag Darren Rossiter do Loch Garman a chiallaíonn go bhfuil siad cúilín chun tosaigh ag an mbriseadh. An scór leath ama anseo i bPáirc Parnell, Loch Garman 2, 5, Áth Cliath 1, 7. Fanaigí linn, buaicphointí an chéad leath ag teacht agus aicsean uile an tarna leath gan mhoill. Rompu agus an cúl sin díreach ar bhuille leath ama ag Darren Rossiter. Difríocht eatarthu i ndáiríre ins an chéad leath. Cúilín idir na foirne, 2-5 ag Loch Garman agus 1-7 ag an bhfoireann áitiúil, Áth Cliath. Ach ní dóigh liom b'fhéidir go léiríonn sé an méid seilbhe a bhí ag Áth Cliath mar bhíodar níos fearr ó thaobh seilbhe de ach gan é le feiscint ar chlár na scór. Dá chúl sin luachmhar go cinnte ag Loch Garman. Anois ní fheicimse go bhfuil aon athrú déanta ag an mbriseadh go fóill. B'fhéidir go bhfuil, tá bainisteoir Átha Cliath anois, nó rúnaí Átha Cliath tar éis dul suas, is cosúil go bhfuil athrú déanta acu siúd. Címid i gceann soicind. Cad é an t-athrú sin atá déanta? Ní fheicimse é i measc na dtosaithe ar aon chuma. Agus an buíon chéanna ansan. Ó, is cosúil nach bhfuil uimhir 14 d'Áth Cliath, Cathal Barrett ag tosnú an tarna leath. Sin an t-athrú más ea atá déanta. Níl Cathal Barrett ann. Sliotar caite isteach agus chéad seilbh ag Loch Garman. Curtha thar n-ais ag Áth Cliath. Déanta go maith ansan ag Fiachra Codd. Sé cúilín maith sa chéad leath an ceann san ag dul rófhada agus ag an deireadh ar fóraoil. Címse an t-athrú ansan atá déanta ag Áth Cliath. Tá uimhir 24 Senan Bolger ós na Sáirséalaigh i Leamhcán tagtha isteach in ionad uimhir 14 agus sin é Cathal Barrett d'Áth Cliath. Níl aon athrú le feiscint go fóill ar fhoireann Loch Garman. Poc amach ansan ag Paddy Quigley. Ag an deireadh, ag iarraidh é a chur chomh fada le Seán O'Brien. Cúl agus trí chúilín aige siúd sa chéad leath. Beidh poc sleasa anois ag Loch Garman. Ní dóigh liom go bhfaca mé cluiche riamh, b'fhéidir, leis an méid sin pocanna sleasa. Dá thaobh den pháirc. Áth Cliath teacht amach arís ansan. Dtí Fiachra Codd. Brú ansan. Pas cliste aige siúd agus oscailtí anois os a chomhair amach ag Áth Cliath agus ag Conor Quinn. Calaois gan aon cheist ansan. Ar Áth Cliath tarraingthe siar agus deis ar chúilín an comhscóir. Anois teacht amach na ceann san a thógann tá Rory Flannery. Ceithre chúilín sa chéad leath, trí cheann ag teacht ó bhuillí saora. Agus an ceann seo go maith laistigh dá chumais. Ó Kilmacud na Crócaigh, Rory Flannery chun na foirne a chothromú. Iarracht, cruinneas agus é sin thar an trasnán ag Flannery. Chéad scór sa tarna leath. Áth Cliath. Blocáil maith déanta ansan. Cóngarach don líne. Beidh poc sleasa eile againn. Ar comhtharrac anseo i bPáirc Parnell. Poc sleasa sin i bhfabhar Loch Garman agus Jack Nolan chun an ceann san a thógaint dóibh. Ardaithe go maith ag Nolan. Ó, go hálainn isteach dtí lámha Colin Carley. Fé bhrú. Ah, sin scór an chluiche ag Carley. Poc sleasa isteach dtí lámha. Bhí sé fé bhrú ach críochnaithe go snasta. Tarna cúilín ag Colin Carley agus Loch Garman gafa chun tosaigh arís. Átha Cliath teacht ansan tré James Norris. Réiteoir ag rá go raibh calaois feicthe aige agus buille saor éasca go maith más ea ag an deireadh ag Rory Flannery. Tá sé tar éis a bheith cruinn go maith ó bhuillí saora díreach ceann amháin caillte. Na cinn eile ar fad cláraithe thar an trasnán agus an ceann seo b'fhéidir an ceann is fusa díobh ar fad. Ba cheart go mbeadh an séú cúilín anois ag Flannery. Gan dearúd ar bith. Cothrom don tríú babhta. Deacair na foirne seo anois a scarúint óna chéile. Poc amach mear gairid ag Loch Garman, sin an cur chuige atá acu ón tús anseo. Oibrithe ar aghaidh, isteach sna lámha go héifeachtach ansan, bailithe ag Jack Dunne, captaen na foirne, dul ar ruathar. Dunne fós le seilbh ag an deireadh. Bhuel, an réiteoir ag rá go raibh brú air agus buille saor gnóthaithe ansan aige do Loch Garman, Seán O'Brien a thógfaidh. Sin ag dul scór ar scór anseo i bPáirc Parnell. Slua deas bailithe isteach san ardán. Táimidne i lár an ardáin san taobh atá clúdaithe agus an ceann seo le bheith tógtha ag Seán O'Brien. Cóngarach go maith don chliathán. Cúl agus 3 chúilín go dtí seo tráthnóna aige, an ceann san ag dul trasna an chúil áfach. Ó, laistigh den phosta ag an deireadh. Tá sé tugtha. Bhí daoine ag rá anseo agus cheap daoine go raibh sé ar fóraoil ach tá sé thar an trasnán. Tá sé tugtha. Anois tá sé ar fóraoil. Tá sé ar fóraoil. Bhuel, a Thiarna, bhí an brat in airde agus bhí sé tugtha. Ach ag an deireadh, ar fóraoil, 3 cheann anois ar fóraoil. Fanann an scór mar a bhí. Cúl agus 9 gcúilín ag Áth Cliath, 2, 6 ag Loch Garman anseo. Sin cothrom i gcónaí anseo i bPáirc Parnell. Siar ansan tá Eoin Hughes. Fé bhrú, gadaíocht ag Áth Cliath. Seilbh thar n-ais ansan. Déanta go maith ag Tom Higgins. Caillte, an imirt scaoilte arís. Thar n-ais ar an tarna iarracht ag Áth Cliath agus Cillian Costello ach ar fóraoil. Sin 5 iarracht ar strae ag fear na hardchathrach anseo sa chluiche. Briseadh sin i bhfabhar Loch Garman cóngarach don líne. Díreach coimeádtha laistigh ansan ag Kevin O'Mahony. Oibrithe ar aghaidh ach arís Áth Cliath ag iarraidh é a dh'fháilt thar n-ais. Déanta go maith ag James Norris. Blocáil maith déanta ansan ar Cillian Costello. Ach thar an líne arís, níl fhios agam cé mhéad pocanna sleasa atá feicthe ach níos mó, déanaimse amach, agus am go leor le dul ná aon chluiche a chonaic mé iománaíochta ariamh, is dóigh liom ag an staid seo. Poc sleasa eile, ceann san ag Rory Flannery. Sé nóiméad geall le bheith caite ins an tarna leath agus na foirne ar comhscór. Cúl agus 9 gcúilín i gcoinne 2 6. Ardaithe go maith ag Flannery ag tuirlingt istigh ar imeall na cearnóige. In airde a théann siad. Ach glanta amach ansan, scuabtha amach ag Ryan Donoghue do Loch Garman. Ach seilbh thar n-ais ansan ag ionadaí Átha Cliath. Sin é Senan Bolger. Pas siar ansan dtí Darragh Kilduff. Cúl agus cúpla cúilín maith sa chéad leath ag Kilduff. An ceann san imithe ar fóraoil. Sé cheann ar strae anois ag Áth Cliath. Poc amach le teacht ó Paddy Quigley. Jack Nolan fé bhrú. Brú agus lámh ar dhroim ansan. Deis ag Loch Garman leis an gceann seo. Deacair na foirne a scarúint óna chéile, cuimhnigh má táimid cothrom ag deireadh na himeartha go mbeidh am breise ag teastáil anseo i bPáirc Parnell. Fiachra Codd. Ciarán Gethings. Dul ó dhuine go duine. Siar ag clúdach ansan tá Cathal O'Flynn, captaen Átha Cliath. Agus go dtí an taobh seo ag iarraidh é a chur isteach do Cillian Costello. Costello teacht amach bailithe go snasta ag Costello agus isteach sa chúinne ag iarraidh é a chur chomh fada leis an ionadaí Senan Bolger. Bolger chun tosaigh don cheann seo, smachtaithe go hálainn Ar an dtaobhlíne, an ceann san ag teacht isteach ag an deireadh ar fóraoil. An obair cruaidh ar fad déanta ag Áth Cliath ansan. 7 gceann d'iarrachtaí ar strae. Tá siad i gceannas ó thaobh seilbhe arís. Níl siad le feiscint ar chlár na scór. Cothrom. Dtí Seán O'Brien. Urrús maith gan aon cheist. Pas rófhada, áfach. Léite go hálainn ansan ag Tommy Cullen agus glanta. Clúdach ansan siar ag Ciarán Gethings. An cúl báire Quigley. Súil ag baint ar feadh soicind, caithfidh sé bheith aireach. Tá ansan é sin a ghlanadh. Sa tarna anuas, i bhfabhar Loch Garman. Kevin O'Mahony. Cóngarach don líne arís agus gualainn ag teacht isteach ansan ach seilbh i gcónaí ag Darren Rossiter. Cúl tábhachtach roimh leath am ag Rossiter. Ach brú go mídhleathach a deir an réiteoir ag teacht isteach agus ciallaíonn sé sin go mbeidh buille saor eile ag Seán O'Brien. Deis eile ag Loch Garman ar scór. Leis an maor díreach ag cinntiú go bhfuil an spota ceart aimsithe ag O'Brien don bhuille saor seo. In aghaidh 1, 2, 6. Cúl agus 3 chúilín go dtí seo sa chluiche ag O'Brien. Níl aon scór sa tarna leath go dtí seo. Tá sé sin ag cur isteach, tá sé sin athraithe anois agus cúilín maith ag O'Brien. 1-4 anois aige Loch Garman gafa cúilín chun tosaigh. Poc sleasa arís. I bhfabhar Loch Garman. Beidh orthu cuimhneamh ar leithead na páirce a mhéadú anseo b'fhéidir. Áth Cliath anois ag cuimhneamh ar athrú a dhéanamh thíos fúinn agus beirt ag taobhú do Loch Garman chomh maith. Sin goidte thar n-ais go héifeachtach ag Áth Cliath agus ag Conor Quinn. An pas gan a bheith iontach oibreoidh sé amach b'fhéidir ar deireadh dóibh. Seans ar cúilín. Ceann san ag teacht isteach ó Tom Higgins. Ach arís easpa cruinnis sin 4 ceann d'iarrachtaí atá imithe ar strae ag tús an dara leath ag Áth Cliath. An t-athrú anois uimhir 22 Fionn Daly ó Scoil Uí Chonaill ag teacht isteach d'Áth Cliath. Agus cén atá ag fágáil na páirce? Fionn Daly istigh. Tarna athrú déanta ansan ag bainisteoir Átha Cliath, sin é Martin Barry. Agus fágann na páirce ansan uimhir 12, sin é Tom Higgins. Leis an poc amach arís ag Quigley. 10 nóiméad caite ins an tarna leath. Loch Garman cúilín chun na maitheasa anseo i bPáirc Parnell. Ansan cur isteach ach ag an deireadh clúdach ansan ag Áth Cliath. Sé Cathal O'Flynn babhta amháin eile. Smachtaithe go deas ansan ag Jack Nolan. Fé bhrú, bhfuil calaois? Níl a deir an réiteoir. Obair iontach ansan ag Eoin Brennan d'Áth Cliath. Pas isteach chomh fada le Rory Flannery. Flannery fé bhrú ansan. Cabhair ag teastáil. Siar a théann sé dtí Cillian Costello. Ag an deireadh, ina lámh ansan ag James Norris. Tacaíocht ag teastáil. Cur isteach ansan ag Eoin Brennan agus sin gluaiseacht iontach ag Áth Cliath. Cúigear imreoir páirteach sa cheann san. Críochnaithe ag Eoin Brennan. Cothrom don cheathrú babhta. Dul scór ar scór ins an tarna leath. Loch Garman anois ag lorg seilbh an bháid. Sé Seán Hyland fé bhrú. Tá cos imithe isteach ansan arís, deir an réiteoir. Sin é Eoin Behan. Buille saor i bhfabhar Loch Garman. Ciarán Gethings chun an ceann san a thógaint. Fad go leor leis an iarracht san. Clúdach maith ansan ag Mark Byrne agus glanta ag Áth Cliath. Rás anois, Rory Flannery chun tosaigh, ach chun tosaigh ag an deireadh, an brat, an líne agus poc sleasa eile. Ceann san i bhfabhar Loch Garman. Bhí Loch Garman cúilín chun tosaigh ag an mbriseadh. 10 nóiméad isteach sa tarna leath agus iad fós cúilín chun tosaigh. Cathal O'Flynn. Glanta go snasta ag O'Flynn agus ceann contúirteach ag tuirlingt istigh ansan. Níl ach tosaí amháin istigh, tá cúpla duine eile tagtha anois. Ach ag an deireadh, tá Loch Garman ábalta dul thar n-ais dtí Paddy Quigley. Ó, na súile bainte de Quigley, brú anois ar Loch Garman. Cabhair ag teastáil, fé bhrú atá sé, ach déanta go snasta ag cur amach dtí Ryan Donoghue. Loch Garman ag maireachtaint beagáinín contúirteach istigh ansan. Níl siad iomlán ar a sáimhín só. Agus deacrachtaí ansan, buille saor gan ceist ansan agus tá Ryan Donoghue sínte. Beidh cárta go cinnte ansan ag an ionadaí Fionn Daly. Agus cárta buí déanaim amach. Tabhairt foláireamh dó agus tiocfaidh an cárta, tá mé cinnte. Más ea sin beirt isteach i leabhar an réiteora cárta buí ansan ag Fionn Daly. Níos tábhachtaí do Loch Garman tá buille saor eile acu. Agus é seo go maith laistigh de radar Seán O'Brien. Ard go maith ag Seán. Agus ag an deireadh, thar an spota dóibh, scór maith eile ansan aige. Sin cúl agus cúig chúilín ag O'Brien. Dá chúilín arís eatarthu. Nó cúilín amháin ba cheart dom a rá. Seilbh ar an dtaobh thall ag Seán Hyland. Ó, imeartha isteach go hálainn. Smacht ansan ag Darren Rossiter. Fuair sé cúl maith sa chéad leath. Rossiter, camán! Gan ceist mórthimpeall ar a mhuinéal agus beidh buille saor ansan gan cheist ag Loch Garman agus seans go bhfeicfimid cárta eile. Rossiter contúirteach gan cheist nuair a bhíonn seilbh aige. Deis eile anois ag Loch Garman. Réiteoir chun cárta eile a nochtadh ba dhóigh liom chomh maith. Agus cárta buí pioctha suas ag lánchúlaí Átha Cliath, sin é Shane Dunphy. Níos tábhachtaí arís, seans eile ag Seán O'Brien. Deis ar chúilín eile agus seans 2 chúilín a chur idir na foirne anseo. Ceann seo curtha isteach gan straon ar bith ag O'Brien. Sin cúl agus sé chúilín anois ag an lántosaí. An-thionchar aige siúd ar chúrsaí tráthnóna agus ceathrú uair a chloig fágtha ins an cluiche. 2 chúilín eatarthu. Poc amach ansan ag Pádraig Ryan. Ceann san ag preabadh agus ag preabadh. Fágfaidh siad fé Ryan Donoghue ag an deireadh. Jack Nolan. Fé bhrú atá Nolan ag an deireadh. Ábalta é a dhíbriú chun tosaigh isteach sa spás ansan ach ag an deireadh. Ó, déanta go maith ansan ag Jack Dunne. Captaen Loch Garman ag teacht isteach. O'Brien ag lorg na liathróide. Tá sé ag Seán O'Brien. Gearradh isteach seans anseo! Ó, an taobhlíntán. An taobhlíntán agus ar fóraoil ach tá cnach ceart ansan ar bhainisteoir Loch Garman. Shíl sé go raibh calaois agus buille saor tuillte ach ar fóraoil bhí seans ansan ar chúl ag Loch Garman ar fóraoil ag an deireadh. Fanann an scór mar a bhí, 1-10 i gcoinne 2-9. Leis an briseadh ansan ag Loch Garman. Gethings caillte agus Áth Cliath ag teacht anois. Calaois ansan agus tá sé sin seans do Rory Flannery. Buille saor eile. Athrú eile anois ag teacht isteach ar fhoireann Átha Cliath, uimhir 23 Oscar Brennan. Arís fear eile ós na Sáirséalaigh i Leamhcán. Agus ag fágaint na páirce ansan d'Áth Cliath uimhir 10, sin Eoin Brennan. Ach deis éasca ag Flannery thar an trasnán gan aon straon agus níl eatarthu arís ansan ach cúilín amháin. Fear Loch Garman sínte ansan, an imirt ag leanúint ar aghaidh. Diaidh ar ndiaidh ag teacht thar n-ais ar na cosa, thar n-ais ag Eoin Hughes le seilbh. Caillte agus ag an ionadaí, sin é Fionn Daly, isteach sa chúinne. Smacht ansan ag Senan Bolger. Féachaint contúirteach nuair a bhíonn seilbh aige. Bolger i gcónaí anseo, beidh an tarna seans aige. É sin ar fóraoil. Go leor seansanna ar strae ag Áth Cliath sa tarna leath anseo. Áth Cliath ag teacht babhta amháin eile. An réiteoir ag rá go bhfuil calaois ansan gan ceist. Cúilín idir na foirne. 1-11 ag Áth Cliath, 2-9 ag Loch Garman. Agus seans ag Flannery na foirne a chothromú don gcúigiú babhta. Ar an líne 5 mhéadar go 60. 11 nóiméad go leith fágtha anseo. Toss do Pháirc Parnell. Ardaithe go maith ag Flannery agus díreach thar an spota dubh gan ceist an t-ochtú gcúilín anseo tráthnóna ag Rory Flannery agus táimid cothrom don gcúigiú babhta 1 12 le 2 9. Loch Garman go mear leis an bpoc amach arís. Gach seilbh, gach iarracht chomh tábhachtach, an lámh in airde ag an réiteoir. Buille saor eile ag Seán O'Brien agus Loch Garman agus seans dul chun tosaigh arís. Gan aon deis mórán ag an dá thaobh ar chúl sa tarna leath. 3 chúl maith sa chéad leath, an chéad cheann ag Darragh Kilduff d'Áth Cliath agus ansan 2 cheann ag Loch Garman, Seán O'Brien agus Darren Rossiter. Agus O'Brien anois le buille saor eile do Loch Garman. Ardaithe agus ó mí-ádh ansan, an cuaille buailte ach níl sé glanta. Tá seilbh ansan ag Shane Dunphy. An t-ádh ansan go cinnte ar Áth Cliath, é sin glanta ach rófhada agus cad eile a bheidh againn ach poc sleasa eile. Mí-ádh ansan ar Seán O'Brien. Amharlach. Agus an ceann san ag preabadh amach. Fad na talún ansan, ach b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach do Seán Hyland. Thar n-ais ar aghaidh sé. Teacht amach ansan tá Cathal Sinnott. Sinnott do Loch Garman. Pas tugtha uaidh. Roinnt imreoirí ag lorg seilbh ar an dtaobh seo den pháirc. Iad ag gearradh tríd i gcónaí. Pas maith ó Seán O'Brien. Deis anseo. Fad na talún ach ag an deireadh an ceann seo stop ar an líne. Bhí leathsheans ansan ag Kevin O'Mahony. Seán O'Brien a chruthaigh ach ag an deireadh Áth Cliath le seilbh. Ach blocáil den scoth déanta ansan ag Jack Dunne, captaen Loch Garman, siar chomh fada le Cathal Sinnott. Deis ag Sinnott é féin ar an dtaobhlíne, an ceann san ag teacht ach ar fóraoil an cúigiú ceann ar strae. Fanann an scór mar a bhí, 19 nóiméad den am fágtha. Na foirne cothrom anseo i bPáirc Parnell. Poc amach sin tugtha go mear ag Áth Cliath. Ceann contúirteach anois ag tuirlingt ar an dtaobh eile. Smachtaithe go hálainn, deis ar chúl! Á bhí seans ansan ag Rory Flannery ach arís an cuaille sin ag stopadh iarrachtaí dul isteach. Pas tugtha amach anseo, seans ag Oscar Brennan agus é sin thar an trasnán ag Áth Cliath. Seans ar chúl stoptha ag an gcuaille ach ag an deireadh, ar an tarna iarracht, Oscar Brennan le cúilín maith agus Áth Cliath gafa cúilín chun tosaigh. Cúilín chun tosaigh, 1-13 le 2 in aghaidh. Gach seilbh chomh cinniúnach ag an staid seo. Loch Garman ag teacht. An-choimhlint eatarthu i ndáiríre anseo tráthnóna. An chéad 10 nóiméad nó ceathrú gan a bheith iontach ach feabhas go cinnte ó shin i leith. Ansan ag gearradh isteach. Fágfaidh siad fé Pádraig Ryan ag an deireadh. Glanta go dtí an taobh san. Ó, smachtaithe go haoibhinn ar fad ansan ag Darragh Kilduff agus ceann contúirteach eile ag tuirlingt istigh in airde féin Paddy Quigley. Sábháilte, glanta agus Loch Garman ag teacht anois ina teannta. Fear, tá beirt sínte ansan agus tuigtear is dóigh liom níos mó ná aon rud eile, tá fear Loch Garman ag féachaint níos measa, sin é Ryan Donoghue. Cóir leighis ag teastáil. Athrú eile ar fhoireann Átha Cliath. Leanaimis leo sin chomh maith. Ben O'Mahony ag teacht isteach ansan ó Bhaile an tSaoir agus Cumann Naomh Eoin dar ndóigh. Agus címid i gceann soicind cé atá ag fágaint na páirce. Tá an réiteoir chun labhairt le fear Átha Cliath chomh maith. Agus cárta buí nochtaithe ansan. Címid i gceann soicind cé a fuair é sin. Uimhir 5 tar éis an pháirc a dh'fhágaint. Cárta buí sin uimhir 13 sin ag Darragh Kilduff. Anois beidh buille saor ag Seán O'Brien. Deis ar chúilín an comhscóir. 1-6 go dtí seo tráthnóna aige. Ceann seo tábhachtach, an t-am ag imeacht anseo i bPáirc Parnell. Cúilín de bhuntáiste ag an bhfoireann áitiúil. Iarracht, bhfuil cruinneas? An ceann san ag casadh, áfach. An séú ceann ar fóraoil ag Loch Garman. An mbeidh an ceann san costas i gcomhair roimh dheireadh na himeartha? Á, sárghabháil ag Darragh Kilduff. Agus críoch den chéad scoth, cúilín draíochtúil ag Kilduff. Sin cúl agus dhá chúilín aige i rith an chluiche. Á, sárobair ansan ag Kilduff. Dhá chúilín eatarthu arís, 1-14 le dó in aghaidh. Agus aisteach go maith an ceithre chúilín deireanach as a chéile. Áth Cliath, tá siad i gceannas le cúpla nóiméad anuas agus roinnt seansanna caillte chomh maith ag Loch Garman. Clúsócha le bheith déanta ag Loch Garman. Uimhir 18 tagtha isteach ansan, sin é Oisín Moore. Agus Ceann seo coimeádtha laistigh ag Áth Cliath. Imirt ag dul ó dhuine go duine. Trasna théann sin so chomh fada le Conor Fanning. Leath caillte. Thar n-ais ar an tarna iarracht ag Fanning. Cliste isteach sa chúinne. Go leor le déanamh ansan go cinnte ag Jamie Kennedy tháinig isteach chomh maith ó Naomh Éanna. Beidh an poc sleasa ag Áth Cliath. 5 nóiméad agus cúpla soicind fágtha. 2 chúilín an bhearna is contúirtí, b'fhéidir, idir na foirne. Poc sleasa seo fágtha fé Tommy Cullen. Seilbh i gcónaí ag Áth Cliath. Le cúpla nóiméad anuas agus an fear sin Darragh Kilduff, an-chluiche ar fad imeartha aige. Brú isteach ansan ach seilbh thar n-ais ag Loch Garman agus buille saor gnóthaithe ansan acu. Deichniúr leis an gceann so tá mé cinnte. Fé bhun 5 nóiméad den am fágtha. 2 chúilín eatarthu anso i bPáirc Parnell. Clúdach maith ansan áfach ag Tommy Cullen. Amach chomh fada anois le Oscar Brennan. Ní éiríonn leis é a fháil thar n-ais ag Seán Hyland. Obair mhaith déanta ag Áth Cliath sin a bhriseadh. Glanta ansan ag Fionn Daly. Áth Cliath anois ag teacht. An pas gan a bheith iontach. Tuigim cad a bhí sé ag iarraidh a dhéanamh. Bhí sé ag iarraidh é cur isteach dtí Ben O'Mahony. Ach gearrtha amach ag Loch Garman agus ar an taobh eile, Thar an líne, beidh poc sleasa eile i bhfabhar Loch Garman. 4 nóiméad den am fágtha, beidh cúpla nóiméad le cur leis. 2 chúilín idir na foirne. 1-14 Áth Cliath, 2 in aghaidh Loch Garman. Ach athrú eile ansan ar fhoireann Loch Garman, tá Jack Gethings ag teacht isteach ansan agus cosa úra ag an staid seo. Tá siad ag iarraidh Rhys Wickham a thógaint isteach chomh maith, beidh orthu fanacht. Ní fhaca mé cé a dh'fhág an pháirc go fóill agus N'fheadar mé cé a d'fhág an pháirc ansan do Loch Garman ach ar aon chuma, leanfaimid leis an imirt. Seilbh ansan ag an ionadaí, sin é Jamie Kennedy. An ceann san thar an trasnán ag Kennedy, scór maith ansan. Ar ais dtí cluiche de bhearna de chúilín amháin arís. 14 2 10. Fé bhun 3 nóiméad. In airde a théann siad. Loch Garman ag teacht arís. Cuimhnigh go bhfuaireadar cúl cinniúnach díreach roimh leath am sna soicindí deireanacha roimh an mbriseadh. Pas sin trasna agus ag an deireadh léite go snasta ansan ag Rory Duffy. Pas gan a bheith iontach. Seilbh do Jack Gethings díreach istigh ar an bpáirc. An ceann san ag sleamhnú agus ag preabadh agus ag an deireadh ardaithe ag Áth Cliath agus rogha ansan. Kilduff ag lorg seilbhe. Amach chomh fada anois le Darragh Kilduff. Fuair sé cúpla cúilín den scoth. An ceann san imithe isteach. Á, sárthaispeántas ag Darragh Kilduff tráthnóna. Cúl agus 3 chúilín. Agus nuair a theastaigh scór ó Áth Cliath, sin é an fear gur féidir brath air. Darragh Kilduff arís. 2 chúilín eatarthu. Buille amach le teacht Paddy Quigley. Díreach síos tríd an lár chomh fada le Cathal Sinnott. Scóranna ag teastáil ó Loch Garman. Tá siad taobh thiar. Deir an clog go bhfuil nóiméad agus 30 soicind nó mar sin fágtha ins an gcluiche gearrtha amach ansan go héifeachtach ag Áth Cliath agus deis acusan teacht ar an ionsaí babhta amháin eile. Smachtaithe go hálainn ansan agus glanta isteach ag Cillian Costello chomh fada leis an ionadaí. Sin an fear mór, Senan Bolger, fé bhrú. Bolger ag féachaint in airde, seans ar chúilín ag Bolger. An ceann seo thar an trasnán. Ana-chúilín ag an ionadaí, Senan Bolger. 2 chúilín mear ansan ag Áth Cliath agus an bhearna sínte amach go dtí cúl glan. Insan nóiméad deireanach den am, beidh nóiméad nó dhó le cur leis ó thaobh am cúitimh gortaithe cinnte. Loch Garman anois, b'fhéidir go gcaithfidh siad an cúl a thriail. Ag staidéar istigh atá James Norris d'Áth Cliath. Glanta ag Shane Dunphy. Cóngarach don líne, díreach, níl sé laistigh, tá sé thar an líne. Agus poc sleasa eile ag Loch Garman. Leathnóiméad fágtha anseo i bPáirc Parnell. Áit i gcluiche ceannais Laighean, an duais dos na buaiteoirí agus na hógánaigh seo. Fad na talún gan a bheith iontach ansan ag Loch Garman, áfach. Áth Cliath ag iarraidh é a ghlanadh. Ar ais ag Jack Nolan. Gadaíocht ag Áth Cliath agus glanta amach ansan. Cé eile atá ann ach Darragh Kilduff. Fad na talún. Kilduff i gcónaí le seilbh. Deacrachtaí é a dh'ardach mar chomhluadar ansan tá Cathal Sinnott. Ag deireadh, coimeádaithe ag Áth Cliath agus tá an buille saor gnóthaithe ansan ag Áth Cliath. Sin imithe isteach in am cúitimh gortaithe. Níl aon chomhartha feicthe ach déanaim amach go mbeidh nóiméad nó dhó. 3 chúilín idir na foirne. Áth Cliath chun tosaigh anseo. Tagtha amach chun an ceann san a thógaint tá Rory Flannery. Tá 8 gcúilín, 7 gceann ó bhuillí saora go dtí seo. Deis anois ar chúilín an árachais, déanaim amach. T-am ag imeacht anseo. Leathnóiméad den am cúitimh gortaithe caite. Ní raibh ach nóiméad imeartha sa mbreis sa chéad leath. Ní bheidh mórán sa tarna leath. Scór agus deis ar scór cinniúnach anois ag Rory Flannery. Iarracht aige, níl sé ar fheabhas mar bhuille, bhfuil cruinneas? Níl. Ar fóraoil, 10 againn ar strae ag Áth Cliath. Agus seans amháin eile anois ag Loch Garman. Poc amach mear tógtha ansan. Caithfidh siad é seo a bhogadh go mear isteach dtí imeall na cearnóige. Sin mar atá á dhéanamh anois. Contúirt leis an gceann seo ag Loch Garman. Ard a théann siad. Clúdach maith áfach ag James Norris. Fé bhrú. Gadaíocht ansan beagnach ag Seán O'Brien. Loch Garman ag iarraidh é a chur isteach. Tá cúl ag teastáil chun am breise a bheith againn anso. Trasna a théann siad leis an gceann san. Brú, seilbh ansan ag Jack Nolan. Nolan, pas curtha isteach ach stoptha ag an deireadh ag Áth Cliath agus an ceann seo glanta. Nóiméad go leith d'am cúitimh gortaithe caite. Darragh Kilduff, an fear contúirteach glanta ach níl éinne istigh ag teacht amach anois. Tá Bolger. Tríd na cosa ansan ag Gahange, beagán de tharraingt, an réiteoir ag scaoileadh leis. Ciarán Gethings. Do Loch Garman ach an pas bocht uaidh ag an deireadh ach na súile bainte. Deis i gcónaí ag Jack Nolan curtha isteach agus an imirt ag dul ó dhuine go duine agus ó thaobh taobh na páirce fad na talún ag Áth Cliath. Amach chomh fada le Shane Dunphy. Cóngarach don líne. Calaois ansan, bhfuil? Níl a deir an réiteoir. Loch Garman agus seilbh thar n-ais ansan. Seán O'Brien ag gearradh isteach cúl ar aimtigh. Ní O'Brien ach ag an deireadh tá O'Brien ag lorg na liathróide. Ní bhfaighidh. Níl calaois. Seilbh i gcónaí ag Loch Garman. Siar a théann siad leis an gceann seo. Brú an ceann seo fad na talún ach ag an deireadh siar ansan le clúdach agus le glanadh Ben O'Mahony d'Áth Cliath agus ó a Thiarna beidh poc sleasa eile i bhfabhar Loch Garman. Áth Cliath d'iarraidh athrú a dhéanamh. Adam Ryan le teacht isteach má bhíonn am agus níl fhios agam an mbeidh am. Tá 2 nóiméad agus 20 soicind d'am cúiteamh gortaithe caite. Agus uimhir 17 anois ag teacht isteach, sin é Adam Ryan ó Ráth Éanna. Athrú eile agus b'fhéidir go dtabharfaidh sé cúpla soicind eile do Loch Garman, ní bheadh fhios agat. Do not spectators, please do not come onto the pitch. Iad ag iarraidh gan daoine a bheith ag teacht isteach, dar ndóigh beidh Cill Chainnigh agus Áth Cliath sna sinsir anseo ag a sé, ach na súile ar fad ar na hógánaigh. Tá 2 nóiméad agus 45 soicind d'am cúiteamh gortaithe. Seo chugainn iarracht eile ag Loch Garman ag dul ar an ionsaí. Ceann seo glanta. Leathghlanta déanta ag an deireadh ag James Norris. Brú ar an dá thaobh ag deireadh na himeartha ansan agus amach dtí Darragh Kilduff. Laoch na foirne ag Áth Cliath. Seilbh caillte agus beidh díomá ar Áth Cliath b'fhéidir nach bhfuil siad tar éis an cluiche seo a chur ó dhoras agus an doras a dhúnadh ar Loch Garman. Brú ansan ach tá buille saor gnóthaithe ag Áth Cliath agus déanaimse amach gur sin sin ag an staid áirithe seo. Sé Rory Flannery a thiocfaidh amach chun an ceann san a thógaint. Tá 8 gcúilín aige. Bhí an ceann deireanach ar strae aige, níor cheart go mbeadh aon deacrachtaí leis an gceann san agus seans go cinnte anois ar chúilín an árachais ag Flannery. Ceann san imithe isteach thar an trasnán ag Flannery. An naoú cúilín aige siúd tráthnóna. Tá beagnach 4 nóiméad caite. Ní dóigh liom go mbeidh mórán eile. Agus an réiteoir ag faire an uaireadóra anseo, tá 4 chúilín eatarthu agus, bhuel, b'fhéidir go mbeidh imirt amháin eile. Tá beagnach 4 nóiméad. Ceann san ag dul dtí cúl báire ach an fheadóg dheiridh séidte anseo. An bua tugtha leo ag Áth Cliath. Is siad a bheidh ag dul ar aghaidh dtí cluiche ceannais mionúr Laighean 2024. An-chluiche ar fad ag an deireadh is dócha. Bhí Loch Garman cúilín chun tosaigh ag an mbriseadh, cúl ag Darren Rossiter, ach ins an tarna leath sin tréimhse forlámhais ag Áth Cliath agus taispeántas maith scórála, go háirithe ag Rory Flannery agus ag Darragh Kilduff a thug an bua de cheithre chúilín dóibh anseo i bPáirc Parnell. An scór deireanach anseo i bPáirc Parnell san ardchathair, 2-10 ag Loch Garman ach siad Áth Cliath atá ag dul ar aghaidh dtí'n craobh, 1-17 acu siúd, comhghairdeachas le hÁth Cliath.